Millie, can I get an hour? No way. Millie, can I get an hour? Oh my god. Que me ponga algo para que yo empiece a facturar. Porque yo tampoco voy a trabajar en un supermercado, o sea, no hay forma, ¿me entendés? Porque él no me crió para eso. Wee. Dun dun.